de ne pas y aller. Je crois qu'il est plus rigide que les radios en compagnie. Hein. Oui, oui. Alors, C'est multiplex. pas Pas trop de soucis à te faire. Il y en a un qui est bien chez eux, bah, de toute façon c'est plus. même... C'est bon. Ouais, mais non, je vais pas trop essayer parce que... il speed un peu. Je me fais pas des frayeurs, mais presque. À ce moment-là, tu l'avances un petit peu. Je te laisse pas haut de la patte. Non, le pilote il est content. Après, je resterai pas 2 heures. Il est réactif. Ah, un peu, ouais. T'as pris les réglages de multiplex? Ouais, ouais, j'ai mis ce qu'ils avaient. Ouais. Ce qui est bien chez eux, c'est